Bana hep filme gitmeden önce ne yapıyorum diye soruyorsunuz. Bugün size onu göstereceğim. Arkadaşlarımla ormanın ortasında kamp yapacağız ve Yüzüklerin Efendisi izleyeceğiz. Gerçekten filmin içindeymişiz gibi olacak. Peki çadır, projeksiyon, perde, sandalyeler, masa bunların hepsi arabaya nasıl sığacak? Bunun için yanımda bir PEUGEOT Rifter var. Her şey çok rahat sığdı ve arkadaşlarım için de yer kaldı. İlk Yüzüklerin Efendisi gibi bir film yok. Yeni Zelanda'da filmi çektiler. Çok görsel efekt kullanmadılar. 3 saatlik film yaptılar. İsterseniz uzatılmış versiyonu 4 saat. Dünyayı yavaş yavaş tanıyoruz ve gerçekten nasıl bir dünya? İnanılmaz bir dünya. O yüzden ormanın ortasında izlemek çok keyifli olacak.